Bà thằng ngọc này bắt đầu bị đa lên bọn tụt hái mày đá miền Aram mày đá hay mê riêng ấy giờ nâng mơ tờ lơ ca san tần đế tệ tôn tờ nâng ca đa lên nơi khăn bị thị bọn tụt bà chẳng mệt phẹ bị nè có thôi ca san tần đế bà cất xu khní bị ca đa lên nơi khăn bị thị bọn tụt chẳng conversation water festival holiday ca san tần đế tệ tôn nâng ca đa lên khăn bị thị bọn tụt bà chẳng dân mở dân miền mình nè xú ấy mình nè lại bà ok tụi ông mà dân miền chăn tría nâng ấy hay nâng Marie bà chẳng khang lớn ấyคือchăn tría hay khang cáo Marie bà hay nhung thua cả bỏ ra chia về giá khmer chun tụi ngọc nia sắm ok dân an tụi ngọc nia chẳng Marie có xu thà Hey Chandria, how was your water festival holiday? Hey Chandria, how was your water festival holiday? Chandria, ta ngày bon tuộc rồi bỏ nè, yang mạch đai. It was awesome. I went to a riverside town with my family. It was awesome. I went to a riverside town with my family. វាពិតជាអស្ចារ្យណាស់ខ្ញុំបានទៅទីក្រុងមាត់ទន្លេជាមួយគ្រួសាររបស់ខ្ញុំ Sounds fun. What did you do? Sounds fun. What did you do? ស្ដាប់ទៅសប្បាយណាស់តើអ្នកបានធ្វើអ្វីខ្លះ We had a massive water fight with water guns. It was total madness. We had a massive water fight with water guns. It was total madness. យើងមានការប្រយុទ្ធគ្នាដោយទឹកដ៏ធំមួយជាមួយនឹងកាំភ្លើងបាញ់ទឹកវាជាការឈួតទាំងស្រុងកន្លែងនេះបានន័យថាវាជាការសប្បាយខ្លាំងបាទ Haha that sound cool. Did you do anything traditional? Haha that sounds cool. Did you do anything traditional? Haha ស្ដាប់មើលទៅលយតាតើអ្នកបានធ្វើអ្វីជាលក្ខណៈប្រពៃណីទេ Yeah, we watched a colorful boat race. It was intense. Yeah, we watched a colorful boat race. It was intense. ចាយើងមើលការប្រណាំងទូកចម្រុះពណ៌វាគឺរំភើបញាប់ញ័រណាស់ Nice. What about food? Nice. What about food? ល្អណាស់ចុះអាហារវិញ Ate tons of street food. We couldn't resist. Ate tons of street food. We couldn't resist. បានញ៉ាំម្ហូបលក់តាមផ្លូវជាច្រើនពួកយើងមិនអាចបដិសេធបានទេ Yum. Any standout moment? Yum. Any standout moment? ឆ្ងាញ់តើមានពេលវេលាដ៏លេចធ្លោណាមួយដែរទេ The lanterns floating on the river at night were so peaceful and beautiful. The lanterns floating on the river at night were so beautiful, were so peaceful and beautiful. ចង្កៀងគោមបណ្ដែតលើផ្ទៃទឹកទន្លេនៅពេលយប់មានសន្តិភាពផ្លូវចិត្តនិងស្រស់ស្អាតណាស់
sounds magical did you make any new friends sounds magical did you make any new friends ស្ដាប់ទៅដូចវេទមន្តអញ្ចឹងតើអ្នកបានបង្កើតមិត្តថ្មីទេ Yeah we met some locals learned their dances and ended up dancing with them Yeah we met some locals learned their dances and ended up dancing with them មែនហើយយើងបានជួបប្រជាជនក្នុងស្រុកបានរៀនរបៀបរាំរបស់ពួកគេហើយចុងក្រោយចូលរាំលេងជាមួយពួកគេ That's awesome your holiday sounds amazing That's awesome your holiday sounds amazing ពិតជាអស្ចារ្យថ្ងៃជប់សម្រាករបស់អ្នកស្ដាប់ទៅអស្ចារ្យណាស់ It really was I can't wait for the next one Any plan for you It really was I can't wait for the next one Any plans for you ពិតមែនហើយខ្ញុំអន្តរសាររងចាំលើក្រោយទៀតចុះអ្នកវិញមានគម្រោងទេ Not yet but hearing your story makes me want to plan something exciting Not yet but hearing your story makes me want to plan something exciting មិនទាន់មានគម្រោងទេប៉ុន្តែក្រោយពីបានឮរឿងរបស់ឯងហើយធ្វើឲ្យខ្ញុំចង់រៀបគម្រោងមួយដែលគួរឲ្យរំភើបបាទយ៉ាងម៉េចដែរបងប្អូនគ្នាអញ្ចឹងនេះគឺជាការសន្ទនារវាងមិត្តភ័ក្តិពីរនាក់ម៉ារីហើយនិងចន្ទ្រាណាបាទឥឡូវការសន្ទនានឹងបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយទាំងអស់គ្នាមើលទៅហើយខ្ញុំបកប្រែហ្នឹងគឺធ្វើយ៉ាងណាឲ្យងាយស្រួលក្នុងការយល់ន័យដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាពាក្យហើយនឹង clear មួយចំនួនយើងត្រូវតែបកកាច់ន័យដើម្បីឲ្យន័យងាយស្រួលយល់បាទបើសិនជាយើងប្រែទៅតាមពាក្យហើយនឹង clear ត្រង់ភ្លឹងប្រហែលជាទាំងអស់គ្នាស្ដាប់អត់យល់ទេបាទហ្នឹងហើយវីដេអូនៃការសន្ទនាថ្ងៃហ្នឹងមានតែប៉ុណ្ណឹងហើយអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាពីដើមមកហើយជួយ subscribe ហើយ share វីដេអូបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាមានប្រយោជន៍បាទអញ្ចឹងវីដេអូនេះគឺជាមេរៀនសន្ទនាខ្ញុំមានមេរៀនសន្ទនាជាច្រើនទៀតដែលខ្ញុំចែករំលែកជាប្រចាំថ្ងៃណាបាទអរគុណសម្រាប់ការទស្សនាថ្ងៃហ្នឹងជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយ